Paykun Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. La salmina on, lando siɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Très bien. Hiɗen ardi hannde kadi yewtugol jamaa on ko fewndi ko saare meɗen Conakry kon. No addirɗon non, piiji buy no fokkiti d'ici le 25. Hannde non tawata nokkeeli buy, kanko Ousmane Gawal, o souligni haray piiji buy tawayɗi. Hiɓe maapi e fii ko woni kon feƴƴugol ka social media. E ɓe suuɗoraali ɗum ɗon, kamɓe gouvernement de transition soi-disant, e hiɓe tuusa, hiɓe invexi ko woni kon feƴƴude ka social media, sabuna ɓe holli. Meɗen sonji ɓe, Muraadu Moƴƴuru, ay ɗon anndi wo ko kanko wi'iti wo porte-parole de gouvernement de la transition. Ɓawto ko ɗum ɗon feƴƴata, ɗon anndi hannde e nder ñallal ngal, e nder camp Alpha Yaya, haray force spéciale ji ɗin hewtuno ton. Ay, mi anndintinni on, il y a un coup d'État en téléchargement, ainsi de suite. E tawata on coup d'État no wonɗo arde, ko coup d'État marɗo puissance. Coup d'État tawayɗo, e ko fokkutuɗo, tawa o hannde ay Mamadi Doumbouya no maapi kala ka kan waɗiri hito, hay si tawi nguru nguru hewtii mo, o waawa hewtude ton walla o immina harayɓe, waawa intimidugol on jamaa ɗon. Ɓawto non ka jamaa on humpiti fewndo ɗo première dame on hewti telen Dakar ɗo, Hajja Halimatu Dalein, tawata, voilà, bien sûr, ɓe yaltiri ka aéroport, ɓe hewti Dakar ɗo, no anndirɗon non kadi président Cellou Dalein. E hannde ɓe fokkiti Arabie Saoudite fii waɗugol umura on. Ɓawto ka annduɗon fewndo ɗo ni telen Lagine, hari ɓe habbi ɓe dans la semaine. Awa telen ka marché Madina non, haray marché on kadi fuɗɗike bonugol. Sabu honɗum? E Sinuwaaɓe ɓen addi piratugol ton piiji buy, tawayɗi ko ɓe wiyata ko bazin Getzner, ko yeeyete 1 million walla 2 millions, jooni kamɓe ɓe yeeyay ɗum 10 000 e 12 000. Haray non ɗon anndi Mamadi Doumbouya o ƴetti fermement o sabu ɓe jeyɓe ɗi clinique ji privé, haray ɓen ɗon on ɓe waawataa ɓe e accangol ka leydi Lagine. Kono kon woni jamaa on faamaali, na ɗin clinique ji privé woni ko ɓe monani. En aray non détailgol ɗo, fii yo jamaa on ɓurtu faamude ko sabu honɗum ɓe yanani ɗi clinique ji privé, haa kanko Mamadi Doumbouya o waɗi toɓɓere, o holli wo ko fermement. E musiɓɓe, Tan Alpha Condé, Paykun Sare anndintinnayno on piiji wonnoɗi feƴƴude ka saa'i hôpital ji njanɗuɗi. Ɓawto ka tawata sukaaɓe wara no moƴƴa, men anndintinni on no woodi ko ɓe innata kon trafic d'organes. C'est-à-dire ko wiyetee kon trafic d'organes, yeeyugol tere neɗɗo on. Ajja Binta Ba, he. Ah, ɗon anndi e tele leydi meɗen ndin, arno e saa'i, sukaaɓe ɓen wara no moƴƴa. Tawi Lagine no collabori e laboratoire ji Bush, ka tawata organe ji yeeyete tere, jope, ko wiyetee kon, kala ko wiyetee kon objet e neɗɗo on, hara ɓe naɓay ɓe yeeyta. Ɓawto non jooni, ay ɗon anndi si innama Donka Ignace ɗin, ko hôpital ji ɓurɗi ɗin huɗeede e nder leydi Lagine ndin. Boucherie on ka woni ɗon fof no anndi ko Sino Guinée. Ɗon a hewtay tun tawa ɓe seekama ɓe ƴetta matériel ji ɗin e nder ma fof no anndi. E jooni non, ay ɗon anndi kanko Mamadi Doumbouya, mapunde nde o mapi nden fii heɓugol mbuuɗi. Bien entendu, e ko maa ɓe yeeyita organe ji yimɓe ɓen. Ɓawto non ka ɓe miijitiya ɓe tawi ko plan on mbo ɓe wata yarande ɓe wi'ooɓe yeeyay lekkele, ou bien ɓe innooɓe, comment on appelle, yeeyay e no jogiti clinique ji privé, hara no waawi ñawndugol yimɓe nder ton, hara ko e hoore gunndo, ko tawata hara hôpital ji njanɗuɗi ɗin waawata henndaade ɓen ɗon, seeka deedi maɓɓe ɗin, waawa ƴettugol tere maɓɓe ɗen. Ɗon anndi si ɗon humpiti, si ɗon mari musiɓɓe wonɓe e nder hôpital ji ɗin. Telen Conakry, e nder hôpital ji buy hannde, surtout ko ɓeyta kon hôpital national. Hay si a ari, hay si ko cas urgence marɗa, ɓe lanndoto ma mbuuɗi, ala immédiat. Ɓe lanndoto ma mbuuɗi, fii yo ɓe waɗane lekki. Hay si ɓe tawi a maayay, woni hara ɓe préféri ya maayu. Bien entendu, ils préfèrent que tu vas mourir au lieu qu'on te soigne. E nder la Guinée no waɗde, ɓe préféri maaya, fii yo ɓe hendo organe ma on wona a maayi. Si ɗon wattani ila, si goɗɗo waraama e nder capital Conakry ngal, hiɓe waawi jogitagol fure on tigi on ko yahata jonte ɗiɗi. 2 semaines, 3 semaines. Woɓɓe no ton hay hettataa fureeji ɗin. Woɓɓe no ton marɓe ton yimɓe waraaɓe walla yanɓe ni maayi. Tawata hay fureeji ɗin o waawataa hettugol. Donc, dans ce sens, ɗum ɗon kay hino imposi e leydi meɗen ndin e nder saare Conakry nden. Tawata hannde non ɓe faalaama hettutugol on marché ɗon. E sendite yewtere nden, c'est très important parce que jamaa on faamaali ko fii honɗum ɓe woni ɓe yahangol. Jooni non fii waawugol hettugol organji yimɓe ɓen, il faut qu'il passe par fii yo ɓe waawa fermugol ɓen waɗooɓe clinique ji privé. Annal lan fof no mari clinique ji privé, alaa ko alaa. Kono ko yo ɓe yaaran ɓen ɗon, parce que wanaa ɓen ɓe monani. Ɓen hannde si yahi siñi, wi'i on a aray men yeeytay on organji jamaa on, parce que ko trafic maɓɓe. Ko trafic état on. Si ɓen wi'i hannde men yeeytay on organe on, hannde kadi ɓe haalitataa fii mum. Bien entendu, ɓe haalitataa. Mais ka tawi hannde kadi ɓe waawataa heɓude organji ɗin, parce que yimɓe ɓen no anndi ɓe waawataa yahude Sino Guinée, ɓe waawataa yahugol Donka walla e Ñaasidin, jooni on trafic ɗon acci. Maintenant, il faut que ɓe impose o fii fermugol clinique ji privé ɗin e certaines pharmacies de la capitale. Si ɓe waɗi ɗum ɗon non, haray ɓe permettike heɓugol puissant fii yo yimɓe ɓen ay obligatoire ko ma yimɓe ɓen nawna. On suma non ɗen lekkele ɗe ɓe addanta on, parce que actuellement, il faut que le CNRD met en place une maladie. Parce que nawnaare, ko ma ɓe adda ɗum ɗon, ko caractère maɓɓe, ko système stratégie mo ɓe faala waɗugol fewndo ɗo. Addugol nouveau épidémie, walla adda nouveau nawnaare tawore ko wonde grave. Jooni non, si tawi ɓe waawaali collaborugol e pharmacien ɓe ɓen, ɓe waawaali collaborugol e hôpital ji privé ɗin, ko ma ɓe paasa jooni, fii yo jamaa on feƴƴu ko hôpital national walla Donka walla e Ñaasidin. Pour vous permettre, fii yo ɓe waaw on warde quoi, fii yo ɓe waaw on warugol. Jooni non, sa ndaari hannde ay ka aéroport, ɓe yiltude yimɓe buy, e tawata ko nawnuɓe duwanooɓe évacuer de Dakar ɓen na ɓe arata. Hino waɗde ko mi woni kon haalde, les gens c'est bien. Haray ɗon si ɗum ɗon gasi, musiɓɓe an wonɓe landarde telen Conakry, la salmina o lando si ɗon e jam fewndo ɗo ni, ɗon anndi, kanko Mamadi Doumbouya o addi bill je liɓayɗe ɗen cuuɗi telen ka saare meɗen Conakry. E honto non précis à Bambeto à côté de la cimetière. Jama Alpha Condé wi'uno on, o fermay ɗe berɗe Bambeto. Si ɗon maanditi, Mamadi Doumbouya en wi'uno, ɓe fermay o cimetière wonɗo Bambeto. E ɓawto non ka jama on faamaali, ɓe addi caractère fii fermugol on cimetière. Ɓawto ka tawata yimɓe buy no waali e on cimetière. Ɓawto ka tawata jama buy ka l'axe ɗon no wara waɗa e nder on cimetière ɗon. Mais ay ɓe faalaaka waraaɓe ɗon naada nder ɗon ɓen wattina. Ɓe faalaaka sincérité yalta, parce que ɗon anndi labooji aroyay taway ɗi, hay waraaɓe ɓen no ɓe warira, ɓe ƴettay ƴi'e ɓen ɗon ɗen, ɓe ndaara ko honɗum wari ɓe, e ko honɗum wonnoo sabu maɓɓe. Ɓawto non ka Mamadi Doumbouya anndi ɗum ɗon, parce que les forces spéciales fait partie e wargol population on, o yiɗaa nde ñaawore ñaawe. Dans ce sens, il a compris exactement. Il veut pas. Jooni non, e fii o pont mo ɓe faala ascenseur fenaande nde men démentisi ɗo, ko ma ɓe ferma o cimetière Bambeto. Nini ni, ɓe addi machine je. Hiɓe woncitude takko ɗon. So e sukaaɓe nde balɗe ɗo ɓe yaya ɓe pentiri on cimetière, ko fii yo jama on faamu ko honto fokkita. Jooni non ɗo annduɓe ɓen Conakry, ber annduɓe ɓen Conakry, ndaare moƴƴo, on anndi min. C'est-à-dire moi dans mes vidéos, taw yotto yennayɓe ɓen fof, ko kendaare wootere luɓɓini maayo. Mettez le cœur et partagez la vidéo. Mais alani on souvent, ɓe mari stratégie ka ɓe rewra. Ko ñalaande honde non ɓe arata tappugol o cimetière Bambeto? Parce que stratégie maɓɓe on non. J'ai dit mettez le cœur et partagez. E no ɗo non vidéo on, on waaway mo yiwde ɗo, annduɓe ɓen ɗon kadi no anndi. Lanndeeɓe ko honɓe addi ɗen ɗi masinnji ɗo ɗon, e ko sabu honɗum ɗi addana. Jooni non si ɓe aroyi wi'ugol ko maa ɓe tappa cimetière on Bambeto, ko ɗon non anndoton stratégie ji maɓɓe ɗin. Ko ɗo anndoton ko haa honto Ɓee ɗoo no faalaa humiliugol la commune de Ratoma. C'est exactement cela. Awa ndaare ɗoo, parce que kanko Mamadi Doumbouya, o andintini on ɓe waɗay sale boulot. E hino non stratégie maɓɓe on. Hiɓe mari drogue mo ɓe wiyata ko Karlen ka ko onno. On drogue ɗon, ko ƴi'al bano Adama woni ko moƴƴinirte. Bien, écoutez attentivement, je vais pas donner certains détails. Ɓe mari drogue mo ɓe consomata, kamɓe force spéciale. Drogue tawɗo ko ƴi'al bano Adama woni ko wuugete. O transformé drogue, ɓe mikkito ɗum ɗon. Il y en a. Mais aujourd'hui, ils préfèrent de passer par la cimetière de Bambeto. Ko ɗum woni stratégie maɓɓe on. Hiɓe arde, hiɓe arde tappugol ɗon, parce que min holli on déjà o projet e o pont mo ɓe faala waɗde ɗon, aduna Allah on e Lagine fof humpitike ko fenaande. Maintenant, hiɓe arde, hiɓe arde argol tappugol ɗon, on cimetière. Ɓe on, ah, laawol ngol no duwa rewde ga, c'est l'ambassade de l'États-Unis, Amérique qui a soki. Ndaare taw, pourquoi ɓe addi ministre d'affaires étrangères on ɗon? Posez-vous des questions, parce que ɓe faala waɗde ɗon domaine, wo soi-disant domaine de l'État. Bien entendu. Ɓe addi ɗon taw nder ko pompier ɓe won ɗon. Ɓe addi ɗon ministre d'affaires étrangères on. O yi c'est le même rang à la cimetière de Bambeto. Et de même parti. Jooni non ɓe ara ɓe wi'a on, ah, pont on no duwa waɗoygol ni haa ga. Ah, a waawataa yeddude parce que a wi'i ɗa wonani yo pont waɗe ɗon. Ko fof jeyi. Mi ittataa de, voilà. Dans ce sens, ɓe aroyay non tappugol ɗon fii hettugol ƴi'e banu Aadama. Ko ɓe wuuga, ɓe consomma. No arde. Jooɗee ɗo ɗon. Mamadi Doumbouya huwa en piiji. Voilà, regardez ici. Voilà, ndaaree ɗo. Déjà ɓe addi machine je ɗen. Hiɓe lancutude ɗon. Takko ka cimetière ɓe fuɗɗike lancude. Ndaaree. Très bien, c'est des images de jour. Dans ce sens, jamanu duwa faamugol. O ɗo wi o ko kam. Ok, ko kam ne. Voilà. Jama on ɗon andi min ko mi woni ko ŋaalude. C'est quelque chose qui est clair. Wallahi ɓe waɗay. Kono andi Guinée, population hewtaali niveau goo anndugol stratégie ji ɗi men jonnata ɗin. Stratégie ji tawɗi ko pignon très fort. Ko tawata non ko ɓe lanciroyta on cimetière ɗon, naay ko ɓe wari kon yimɓe ɓen. Déjà, ɓe ƴettino organe ji maɓɓe ɗin, ɓe yeeyti. Jooni non ɓe aray lancugol cimetière on fii hettugol ɗen ƴi'e ɗon, ko ɓe wuuga, ɓe wutta. No arde, hein? Ça viendra. Et personne ne peut dire non, ko ni, walla ko ni, walla ko ni. Parce que à chaque moment, on vous met alerte. Kala on neɗɗo ƴettoowo finkaari, fewtina bano Adama, fettina, anndu on na e hoore jam mum woni. Kono non bonnata kila waɗa siga ɗin piiji ɗon, ko ɗi piiji ɗo kadi. C'est clair et net. Ɓawto si ɗum ɗon gasi, musiɓɓe wonɓe landaarude, tele Mamou, ka saare Mamou, ɓe ari wullingol jamaa on. E mi haalanii on ko Cellou Dalein dandunoo ngol leñol. Mamou, yimɓe ɓe Mamou waɗa ɓe barki, yimɓe ɓe Mamou wowlo ɓe huwa. On anndi, à chaque fois, min nayi yo jamaa on heɓu miijo yaajungo, anndita on wallay ɗo haa nafa. Hannde ko Mamou ɓe ñalli hiɓe siifa cuuɗi e nder Mamou. Ko e nder Mamou hannde ɓe ñalli hiɓe siifa cuuɗi fulɓe ɓen. Ɓe yawo ɗon ko domaine de l'État e nder Mamou. Bien entendu, parce que hannde Fuuta ara gera ko faalaɗaa yalta. Parce que kon ko anndano buy wallini ɗum e leydi. Ma ɗum hannde e Mamou, miijite entre Kindiya Conakry, laawol ngol ko boni ɗon kon. Entre Mamou ko e Kindiya, ndaare ɗon laawol bongol ngol e Buruure. Ɓe yaha ka centre ville Mamou, ɓe yawa ko ton ɓe siifata ɓe liɓa. On yi'ay jooni, mi haalanii on, ɓe ko fii leñol pullo Fuuta woni moni mum. Wala fii Cellou Dalein tun de. Hannde kadi si Cellou Dalein feƴƴi pullo goo ari ko même chose watta. Miijitee ɓe sota Conakry, ɓe yaha haa Mamou liɓugol cuuɗi. Ɓe yattowo ko patrimoine bâti. Allô? Allô, oui, salamu aleykum. Aleykum salam, ɗa e jam? Alhamdulillah. Ko hombo? Ko min nodduno on hanki, maa ko ɗum noddu on hannde e 21h15. Aha, ko an torinoo fii mbuɗɗin ka fii janngugol ne? Ah, ko min. Ok, o numéro maa ɗo no mari Wave? Ah, mo jogii. Ko honno inneteɗaa? Ko Alassane. Ko honto wonɗaa? Ko Saint-Louis mi woni. Saint-Louis? Aha. Ok. Ok, Alassane. Saint-Louis wonɗaa ne? Ah. Ko 30 000 tun woni ko faalɗaa ne? Ah, de ko ɗum ɗo woni ko, honno ko mi sohli ka programme an. Sa heɓii ɗum ɗon waɗante programme ma on? Ah, on tanay lan moni ni. Ok, ko ɗum ɗo wonɗaa ko faalɗaa ne? Eyi. Sa heɓii ɗum ɗon haray c'est bien. Ah, de si mi heɓii ɗum ɗon haray. Ni ɓer ko ma foti kon haray. Alhamdulillah, haray ɗum ɗon sotti. A udditi Wave ma on ndaara ko jeli yahi ɗon. Ok. 40 000 ari. Awa, haray ko ɗum ɗon woni ko équipe on ɗo walluma e sonnaajo wiyeteeɗo Aissatou Diallo. Donc, 30 000 on a yoɓay ko janngirta kon, e 10 000 on ɗum ɗon gollitira ton e haaju e ma nani. Ok, haray on jaaraama on fof mooɗon tigi tigi. E yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Amiin. Ko ɗum ɗon min mi waawi ɓayi. Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maaki kala waɗanɗo on moƴƴere, e yoɓitee mo, so waawa mo yoɓitude du'anee mo haa o annda kanko tigi o yoɓii mo. Haray yo Allah waɗu joddi aljanna. Amiin. Okka en dewe jaɓaaɗe. Ok, merci beaucoup. On jaaraama. Voilà, si feere no wooduno en wallay yimɓe buy taway ɓe, voilà, bien sûr, dans la sens. D'abord, je remercie la dame qui vient de me venir en secours, qui a aidé deux personnes déjà, qui s'appelle Aïssatou Diallo à côté de l'Amérique. Et kala waɗo wallugol, j'oblige pas, mais ce que moi je peux faire, je vais faire. Donc, wano o suka arɗo hanki, holli jungo mum ngon no déplacé, en waɗay mise en ligne en cagnotte. Kala wawɗo contribuegol, wallito mo, y a pas de souci. Mo wawali kadi, haray c'est pas une obligation parce que fewndo ɗo ni, saa'i on no sattani jama on, muradu moƴƴuru. Voilà, très bien, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe ndaarde Télé Mamou, ka tawata hannde centre-ville, tawata hannde duwaaɗo walliteede. Lan weltanii tawo jama on Mamou, ka tawata Mamou ko saare laaɓunde. Mi yehi haa mi yii. Saare tawnde hino laaɓi poy nder Mamou. Mamou no henti, kono ay ɓe tawi tun Mamou no nantondiri, ko maa ɓe naata e liɓo cuuɗi. En holliray ɗo seeɗa, ndaare hannde. Regardez, hiɓe yahi ɓe siifa cuuɗi yimɓe ɓe Mamou. A e ja ñande goo, Paykun Saare Faljano ko wi'i, dogugol kapital ngal yaa Fuuta, ɗum dandaali en. O yi'i e ja, sa dogii Konakiri, a yahi a darnoyi Mamou, fii ka pullo a daɗaali. Vous voyez cela? A accanii ɓe Konakiri. Accee fii Allah. A accanii ɓe Konakiri. A yahi Mamou a darni ka ɓeynguure ma nden wona. Walla ka tawata a waaway waɗugol ngurndan maa ɗan. Hin e nder Mamou, miijitee Mamou. Ɓe yaha ɓe siifa ɗon ɓe na ɓe liɓay. E nder Mamou, parce que sukaaɓe Mamou, vous êtes faibles. Si naa ɗum goɗɗo si arii inni liɓay suudu maa, walla liɓay biyen maa e nder Mamou, Fuuta ka tawɗaa mawɓe maa. Ɓe hollay on si ɓe liɓi ɗon ko honto ɓe hollata on ka wono. Mais a on faami na Cellou Dalein tun foofi ka. A on faami ja na Cellou Dalein woni ndol boori ka. Aha, ja ɗum ɗon wawi waɗde e nder Fuuta, jam waalo tallo. Ndaare lakkudu e aroowo e siifa cuudu goɗɗo. Étageji darnaaɗi Mamou. Sendite, a, o yi ja haala ko e hoore goɗɗo weli ka. Hari jama o innay Cellou Dalein no wuliri e don to ɓe sukaaɓe Mamou. Haa tawata ɓee ɗo ara yande, siifa suudu, yalta feƴƴa. Hii, janngo ɓe adda machine, ɓe liɓa. Hii, hara yimɓe ɓe Mamou kay no jokki ɓe, hino filma. Ça, c'est grave, ça. C'est grave. Si naa ɗum si ɓe ari e nder Mamou hannde. Hii, siifugol wano ɗum ɗo ka wonɗon ɗon, ka wonɗon heɓude ɗon arkisew monku. Il doit pas casser cela. Mais pour quelle raison? Yi heen non. O yi hannde yawgol darna suudu Labe ja daɗaali. Ja sa iwi Konakiri a yaha darnoyi Mamou ka ma, ka tawɗa mawɗo ma a daɗaali. Mais comment? Ɓe liɓani en ka saare. Ɓe jokkudude en kadi ka buruure. Ɓe liɓa ton kadi cuuɗi ɗin. Vous voyez combien de fois ça fait mal? Vous voyez combien de fois ça fait mal? Ɓe yaha haa Mamou ɓe siifa cuuɗi ɓe liɓa, ɓe nawo ko bien de l'État. Bien de l'État ala itti Conakry haa Mamou. Tawata ka goɗɗo darni no ɗaɓɓude ngurndan mum. Ɓe yaha ɓe liɓa. Ça fait pitié, hein? Jama on no duwa wonde sempre. Ndaare de, ka ville Mamou ni. Regardez cela. Jama on no duwa wonde sempre. Vous devez être sempre. Andi sa nani ɓe na ɗo, on doit récupérer les biens de l'État. Waɗata ɓaawo men. Nde ɗo sikka nun ko Cellou Dalein tun ɓe monani, ko leñol Pullo Fuuta woni ɓe faalaaka. Ça, il faut qu'on le dit. Mo haalaali ɗum, haalay fenaande. Croisez bras. Jooɗe. Jooɗe nani, sikkon ko Cellou Dalein yimɓe ɓe woni waɗande gere. Bien entendu, sa ndaari ɗum ɗo no yurmi hannde. Mamou ɓe yahi toy ɓe siifa ton cuuɗi fii liɓugol. Mamou, hiɓe siifa ton cuuɗi fii liɓugol. Hiɓe siifa cuuɗi yimɓe ɓe, hiɓe liɓude. O yurmi ndaare he. Regardez cela. On yii. Hiɓe siifa cuuɗi yimɓe ɓen fii liɓugol. Hey. Donc, les gens de Mamou, surtout Fouta, il faut jama waɗa stratégie. Stratégie très fort. Stratégie logique. Stratégie tawoowo pour défendre vos biens. So waɗaali, on yiyay ko feƴƴata kon. So waɗaali, ɓe ara haa ɓe liɓa on ka nder cuuɗi mon. Ɓe wari en, ɓe wari en nder Conakry, haa woɓɓe dogi yaari Fuuta. Ton kadi ɓe jokkiti, hiɓe piitude. Voilà, très bien. Aujourd'hui, ce qui nous importe, c'est pas seulement pour le Fouta, ay tun en tant que wonaali soudé, en tant que heɓaali objectif gooto, en tant que Pullo Fuuta fof wonaali ɓaawo Cellou Dalein, yiyay ko feƴƴata kon. O yande Cellou Dalein, il s'en va vers la Mecque. Ko hombo woni la Guinée? Hombo ɓe woni yanande? Fulɓe Fuuta ɓen. Hombo ɓe woni yahde ɓe siifa cuuɗi mum? Fulɓe Fuuta ɓen. Hombo ɓe liɓata suudu mum? Fulɓe Fuuta ɓen. Si feƴƴe Cellou Dalein kadi, c'est même chose qui va passer. Parce que enen, hiɗen croise bras. Hiɗen acci ɗon. Mo yiɗa wiya, "Ko Cellou Dalein, ko Cellou Dalein." Ok. Tuma ɓe piito e suudu maa ndu, o annday si ko Cellou Dalein. Vous comprenez? Vous allez comprendre. Mo kala yo croise bras inna ko Cellou Dalein. Ta waɗu littement, faut pas te mêler dans le rail. Croise bras. Mamadi Doumbouya, o ɗo ko ma waɗen face en face. O ɗo wana kiikalaajo, ko payngal simple. Donc, il faut qu'on lui dit la sincérité. Si ɗum feƴƴi, musiɓɓe, arten non e fii saare Conakry nden, yewten non jamaa on ko fewndii ton. A yande no yurmi haa ka tawata, hay innde pullo ɓe fijiray ka réseaux sociaux. C'est tellement grave, hein. Donc, jamaa on no doit faamude hannde kadi, on doit se lever pour demander à la immédiat le départ de Mamadi Doumbouya. Si en waɗaali ɗum, o bonnanay en haa wona sabu piiji goo kadi bonoya de plus. Il faut que les gens se lèvent dès maintenant pour demander la départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Surtout pour le Fouta, on doit ka suuɗorde ɗum ɗon. So suuɗori, wonanay en catastrophe ka nder capitale men, catastrophe. Donc dans ce sens, il faut que yimɓe ɓen faama ko ma à la immédiat landoɗen yo buusu, yo kitu ka laamu. Si ɗum gasi hannde, musiɓɓe an, hiɗon anndi e nder nokkeeli ɗin fow Conakry, ka tawata fewndo ɗo, commune de Ratoma on, ay tun wonɓe ɗon ɓen jaɓaali kellangol Mamadi Doumbouya, ko ma hannde o waɗa ɓen ɗon gaño, o letta ɓe, o piya ɓe, o sonja ɓe. No arde d'ici le 25, coupure de courant waɗay Conakry. Muraadu moƴƴuru. On coupure de courant non ka makko on aray memminagol dans la semaine. Yo fow nootu mara e nder vidéo on. Si non gasi, hiɗen yewtude non ko feƴƴi kon e nder camp Alpha Yaya. Ɗon anndi ko camp tawɗo no mari doole e nder capital ngal, ɓaawo ɗo nun seeɗa. Ɓawto non ka tawata hannde, kanko Mamadi Doumbouya ato taw o laamagol leydi ndin, e ato taw o ardagol fewndo o wonno e mission ji Alpha Condé, o warno forestier ɓe buy ka camp Alpha Yaya, ka tawata buy no anndi règlement de compte ji. Ka tawata kadi camp Alpha Yaya hari ko armée tawɗo no mari puissance e nder armée de terre on. On anndi armée de terre on, ko e nder camp Alpha Yaya wonno ko ɓe woni, stratégie très fort ɗo won ɗon. Jooni non, ɓawto ka Mamadi Doumbouya manipuli Alpha Condé, fenani mo, ɓe ƴettuɗo arme lourde ji bus, ɓe naɓi Kindiya. Ɓe ƴetti arme ji lourde bus, ɓe naɓi Forécariah. E nder ɗum ɗon non, Mamadi Doumbouya hannde, ko o camp wi'eteeɗo camp Samori, ko ɗon o faalaa kaaresude. Kono o yejjitii, no woodi militaire ɓe buy, taway ɓe nder camp Alpha Yaya, hiɓe mari arme ji à secours, tawɓe hannde ɓe woni sempre fii affrontugol Mamadi Doumbouya. Fii on ɗum, hannde mi haalana on ɗo kanji buy tawayɗi, ɓen ɗon alaa endaade salaire. Ay, no anndirɗon non, e artiste ɓen, ɓe waɗi propagande, ɓe noddi woɓɓe, ɓe inni woɓɓe men jonni ɓe maaro, kono fow yiyaali ɗum ko télé, ko fenaande. Kala ko Mamadi Doumbouya waɗi, ɗum ɗo feƴƴay ka RTG, yaltine ka télé, surtout si tawi ko artiste ɓen hendi. Kono ɓe hendike artiste buy, ɓe joɗɗinoyi ɓe en genou, ɓe pompini ɓe, ɓe inni ɓe ɗum hara wattaali ɗon. Fow no anndi ko feƴƴi ɗon, ko jara meɗen jonna détail ji. Jooni non e nder o camp Alpha Yaya, ɗon anndi fewndo ɗo ni, ko camp tawɗo Mamadi Doumbouya no sikkiti bombe hino e nder mum. Mamadi Doumbouya no sikkiti lance-roquette je no e nder camp Alpha Yaya. Kanko tigi mo sikkiti ɗum ɗon. Hannde non ɓe hewtuno ɗon fii waɗugol vérification. Parce que hannde, si ɗo wattani yila Mamadi Doumbouya, o yaha e camp Samori laabi ɗiɗi, laabi tati, so rewra camp Alpha Yaya. Parce que ɗon, himo ƴetti wonɓe ɗon ɓen, yimɓe ɓe anndaa e fus, yimɓe tawɓe, ko kamɓe non ridicule hoore maɓɓe. So yi camp Alpha Yaya laytti fiira e on camp, ko Cellou Dalein ɓe janfi. Ko Cellou Dalein woni ko camp Alpha Yaya janfi, ko ɗum ɓe heɓata doole. So ndaari tan, ko ɓe innayno kanko e Général Sékouba Konaté fewndo inneteno Tigre de la forêt, ko camp Alpha Yaya o wonno. Saa'i ka Jean-Claude Pivi marno puissance, ko camp Alpha Yaya o wonno. Fewndo o wi'eteeɗo Aïdor Ba o marno puissance haa o feƴƴini, ko camp Alpha Yaya o wonno. No gasa si no wonno camp Samori ko o inneteeɗo AOB. E nder o camp Alpha Yaya non, y a des unités tawayɗi ko unité ji ko ɓe innata kon les 12 salopards. E buy no anndi, buy anndaa ɗum. Quand on parle de 12 salopards, ko tawɓe ko ɓen soldat ɓe anndi hay Makamboy ko e nder on camp wonno, c'est-à-dire avant kala wi'eteeɗo au top militaire dans l'armée guinéenne, a tawa e branche makko premier parti on, e ko camp Alpha Yaya. Sabu on ɗum, ɗon anndi Yaya Sow, il était de camp Alpha Yaya. Donc, il y avait plusieurs militaires qui étaient forts. Plusieurs tawata si mi citi ɓe ɗo, tawata c'est dans le cadre armée guinéen, dans l'armée républicaine, a tawa ko camp Alpha Yaya ɓe wonno. Jooni non, ɓen ɗo fow kadi no mari poids ji ka tawata des branches dans tous les coins. Des branches tawata en wata ɗi yaltingol. Ɓawto non ka Mamadi Doumbouya humpiti fii o camp, himo maapi yaande ta ɓe affrontu mo, o joɗɗinno sept chars de combat, o renforce kadi sécurité au niveau de Kaloum, o ɓeydi kadi certaines personnes au palais Mohammed V, ka tawata Guinée ɓe ɓen humpitino ɗum entre le 18 et le 17, tawno capital ngal ay sécurité on no change. Ɓawto ɗum ɗon ko feƴƴi, kanko Mamadi Doumbouya, o immino hannde force spéciale ɓen, fii argol ƴetta camp Alpha Yaya on en otage. Mais ɓawto ka tawata ɓe jaasi, hannde kadi ɓe alaa puissance, ɓe ara ɓe ƴetta ɓe en otage, parce que dans ce camp, ko ɗon ɓe waɗi trajet ji buy fii janfagol fulɓe ɓe. Ɓawto ka mi holli chaque vendredi, e rappelay kala ka pullo Fuuta janfa yo Allah bonnu fii ɗon. Et je dis souvent, plusieurs militaires, balɗe maɓɓe ɗe lanni, parce que hannde kadi kala mo Mamadi Doumbouya sikkiti, ɓe nanngete en huis clos, ɓe waroya ma, gooto lanndotaako. Déjà, il y a plusieurs cadres dans l'armée guinéenne, ka tawata public on anndaa ɓe. Parce que ɓe jaɓaali affichagol. Woɓɓe no e nder camp Alpha Yaya, ɓe yaltiri wo jemma. Sa yii ɓe ɗum a hulay. A sikkay prisonnier ɓe. Dans ce sens, Mamadi Doumbouya, o faamondira e ɗi kanji. Ko semblant o woni. Maintenant, certains militaires veulent faire un coup d'État d'ici le 5. D'ici le 5, il y aura des militaires qui ont proposé de faire un coup d'État sur place. Tawooɓe, c'est des sous-officiers très forts. Senditeno yewtere nden, parce que là, c'est très important. Ces sous-officiers, Mamadi Doumbouya, il est au courant, il y aura un coup d'État. Ko quand et où. Jooni non ni ɓe vérifier kanji bus, ndaarugol ko honno ɓee ɗoo woniri à l'ordre, ko honno woniri à rappel. Parce que si tawi crise waɗi, ko obligatoire, il y aura d'unités qui vont aller prendre le pouvoir à la immédiat. Donc, dans ce sens, ka tawata piiji maɓɓe buy yaltiti, on yi'ay ministre ɓe buy no faala yaltude saare nden kadi, fewndo ɗoo ni. Aka Alpha hannde non ɓe arno, ɓe ƴetti ɗon en otage. Tawi oto naatata, yaltata. Wanaa reni hay fus ɗum yaltata kadi ka RTG. Jamais, plus jamais. Yaltata. Oto naatata, yaltata. Yaltintaake kay ka télé. Donc, yimɓe ɓe yo faamu, e nder camp Alpha Yaya fewndo ɗoo ni, e ɓe faalaama hettugol popularité maɓɓe on. E so ndaari fewndo ɗoo ni, Aka Alpha Yaya, a yiyata général joto. Hannde ɓe fof ko colonel, capitaine, commandant. Et je rappelle les jeunes en ordre. Vous savez, dans la vie, a waawataa maayugol tan mayde ma nde ŋewtaali. Kala ko faalɗaa waɗugol. Et puis, militaire, hiɗon duwa faamude, camp Alpha Yaya, si ɗon faala hettugol arme lourde on, je veux dire, ko ma waawon collaborugol e Rangers commando wonɓe ɓen Kindiya. Parce que ko ɓen ɗon tun waawata arrêtugol Mamadi Doumbouya à la immédiat, sans doute, ɓe débarka, ɓe nanga mo tawata gooto memminotaako. On anndi non sabu on ɗum ɓen ɗon waawata mo nangirde? Parce que ɗen, ɓen ko formation 2008 et 2007. Recrutement on wanno 2007. Certains militaires qui avaient fait cette formation, Alpha Condé naɓi ɓe Kidal. Je vais vous dire ici, il y a certains soldats de grade capitaine. On anndi quand je parle parce que je sais la stratégie qui est dedans. De grade capitaine. Ɓen ɗon, woɓɓe no e camp Sanoya, woɓɓe no ka camp militaire Kindiya, woɓɓe luttuno e nder Kankan. Les tireurs d'élite fait partie de cette mouvement. Wonnooɓe ɓen, telen cimenterie, Lansana barrage. Bien entendu, kilomètre 36 haa 36, on yi'ayno ɓen ɗon, je dis bien, en 2007, 2008. Hari ɓen no e formation, woɓɓe maɓɓe ko ɗon ƴetta naɓa Angola, woɓɓe ko ɓen kadi, c'est-à-dire c'est des mêmes soldats qui avaient intervenu le moment que Alpha Condé avait dit il y avait un coup d'État dans sa domicile à côté de Kipé. Ko kamɓe arno intervenir ɗon. Ɓen ɗon non, hiɓe mari puissance arrêtugol Mamadi Doumbouya, parce que ɗon anndi, ato Mamadi Doumbouya ƴettugol laamu ngun, ko on kan taw o yahi o déstabilise. Il avait tué plusieurs personnes. Ko ɗon o wari o mo Kankan e ɓiɗɗo mun on. Mais y a toujours ɓe inni, wo ko lekki ki mayɗi wo, si ki soppitaama ki wilitay. Hino ton parmi eux qui connaît le tic-tac, parce que ɗon anndi unité ji ɗi la Guinée, hiɓe mari différent. Il y a des unités en rang, il y a des unités de force chinois, il y a des unités forces spéciales, il y a des unités Rangers Commando. C'est-à-dire, c'est eux qui fait partie des bâtards dans l'armée guinéenne. Ko ɓen ɗon ɓuri foorude hay ko wi'etee kon force spéciale. Si ɗon wattanii la, Mamadi Doumbouya ko otooje ɓen ɗon ɗen o jonni unité ji makko ɗin. O yi'ay otooje are ɗe windi bata, na Mamadi Doumbouya jeyi ɗe. Ɗen otooje ko ɗen o yahanno Kindiya ko o raɓota militaire ɓe makko ɓen, rebelle ɓe makko ɓen, ka kan e honno wi'etee, Fodé Kariya. Parce que ɗen otooje windiiɗe bata, ɗen no existe depuis temps Lansana Conté, des pick-up Toyota. Fof no anndi, des Land Cruiser. Ɗen non otooje, ko Kindiya wonno ko yaw o buloki ɗe. O wari ɓen ɗon, o hetti ɗen otooje e certaines armes. O naɓi ka canton. So on wattanii la fewndo ɗo, hay jokkayɓe mo ɗen ɓurɗe ɗen e nder ɗen pick-up je ɗon hiɗe windi bata. Kono annduɓe ɓen ko mi woni kon haalude ɓen ɗon no anndi, c'est dans l'histoire de l'armée guinéenne que je parle. Dans ce sens, on unité ɗon, hiɓe waawi nanngugol Mamadi Doumbouya ber ko wiyetee ɓen si tippike Conakry. Hiɓe waawi mo nanngude ko wiyetee kon ber ko yitere udditotoo mbo. On anndi sabu on ɗum? Je vais vous dire, kala min, ni ɓen hakkundan e Allah, billahi wallahi tallahi. Ɓen dariiɓe ɗon ɓaawo Mamadi Doumbouya fof, ni si finkaali otti, haa wi 1 heure de temps, ɓe fof ɓe wallinay pinka ɓe doga. On anndi buy doguno tan ko Alpha Condé nannga. Militaire busi doguno naati e nder geeci ɗin. Bus doguno seeki few ɓorti teni. Woɓɓe ko kaasa hettiroya. Woɓɓe ka nder ndiyam feeriri naati ka nder port. Ni, si ɓen tippanike Mamadi Doumbouya, hakkunde an e Allah, si ɓe freini ka hoore pont 8 novembre ɗon, ɓe fewtini armuji maɓɓe ɗin ka palais ɗon, ko wallahi billahi tallahi, ko ber ko wiyete ko 1 heure de temps ara ɓe inni Mamadi Doumbouya e jogi. Très bien dit, parce que ɓe ɓe woni on haalande fii mum, ko waɗuɓe formation haa waawi, c'est des tireurs d'élite. Ɓe waawi tappugol goɗɗo ko wiyete kon à 10 mètres en distance, il peut te stopper. Hakkunde e Allah, ko mi anndi non mi haalano, c'est des tireurs d'élite, tawɓe kay no foori haa maayi. Naa ko wi'oton ɗo force spéciale no waɗi formation 6 mois de. So ndaari les forces spéciales, littuɓe tawa ton ɓen fof ko wano Michel Lama, e ɓe o huli ɓen no fof ɓe anndi ko dangereux ɓen, ɓen no ka prison, mi haalta fii maɓɓe. Kono les vrais soldats, c'est des Rangers commando. Ɓen le no Kindiya. Ɓen le si décidi nanngugol Mamadi Doumbouya, ɓe nanngay mo de. Ɓe nanngay mo ber ko yitere udditoto on mbo, hara e ngiru ŋaañaaki. Et puis ɓen si tippike ɗon ko hakkunde heɗe, ay Conakry ɗo. Ko hikka non anndoton ko honɗum wiyetee militaire dans l'armée, dans l'ordre, parce que ɓe anndaaki salaire ji maɓɓe ɗin. Hiɓe happi. Jooni Mamadi Doumbouya ko obligé, ko ma o yaha, o intimida o camp wiyeteeɗo camp Alpha Yaya. C'est obligatoire. Parce que camp Samori, o naɓi ton bisiije, tawɗe ko bisiije kiɗɗe ɗe huɓɓata. Ɓay ɗum hannde militaire Guinée on ko faalaa ko moto walla oto, haaju maɓɓe bis. Ɗen ko ɗon wayroton ɗe. Hay gooto dogintaa ɗe kadi. Personne. Parce que tous les militaires guinéens ont besoin moins de déplacement. Bien entendu, anndite non ɗin kanji ɗi mi woni on haalande ɗo camp Alpha Yaya, ko camp tawɗo, hari no mari puissance, no mari piiji buy. So ndo ɓe ara ɓe ƴetta ɓe en otage, ɓe oblige ɓe waɗugol ko ɓe faalaaka. Kala kadi waɗa ɗo en branche ɗon yoɓetaake. Tawata non hannde ko ma kamɓe kadi ɓe memmino. Donc Mamadi Doumbouya hannde o arno, o holli ɓe ɗon doole, o entouri ɓe ɗon, o hulɓini ɓe, o feƴƴi. Kono habbe tun ko arata kon d'ici le 5 kadi on yiyay. Ça va venir. Si ɗum gasi, musiɓɓe, mi humpitike piiji buy tawayɗi no feƴƴude ka nder palais Mohammed V. Ɗi réunion ji diligence wonɗi feƴƴude ka nder palais ton, tawata hannde stratégie maɓɓe on, parce que ɗon anndi wooduno yewtuɓe ka privé, ko ɗum anndirton ko men woni ko yewtude no nafude. Men inni, a, yo Hajja Alimatu Dalen yaltu e nder saare nden, ndaara ko honɗum feƴƴata telen ka leydi men. Ok, ndaare ko metti jama. Ndaare magasin ji fulɓe siifaaɗi Mamou. No yurmi. Ndaare hey. No yurmi ga. Hey cuuɗi siifaaɗi Mamou. Cuuɗi hey. E san. Yimɓe ka tawata no ari no ndaara ka waalo. Mamadi Doumbouya wullini Fuuta kono laamu ma juutata. Juutata. Juutata few. Juutata. Juutata few, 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 few. Juutata no yurmi. Jama so ndaari e nder Conakry, ko anndirton ɓe ko Pullo Fuuta monani. Sa ƴetti Mafanko fop, ko domaine de l'État. Sa ƴetti ka Kas Matoto, ko domaine de l'État. Ka Kas Madina Sig, ko domaine de l'État, kono ɓe memata. Ndaare Madina, min ni on ka Kas Madina, ko domaine de l'État. Domaine de l'État. Kono hiɓe memude, no ɓe memata. Ka Kas Madina ko domaine de l'État. Mafanko ko domaine de l'État. Kono ɓe memata ɗum ɗo, ndaare ko pakkaaji woni ɗon. Mais ɓe wakkili hannde yahugol haa Mamou siifa magasin ji yimɓe ɓen. Ça fait pitié. Ça fait pitié. No yurmi haa tawa a ndaara tawa ko ngayngu. Yo Allah ittu ka bawɗe mum Pullo laamu. Yo Allah waɗu Cellou Dalein laamu. Ça fait pitié. No yurmi vrai. No yurmi. Ok. E réunion d'urgence ji wonɗi ɗi feƴƴude. Ɓawto ko annduɗon, yewtaama ka pasan ɗo, yo Madame Première Dame Hajja Halimatu Dalen, yo ɓe yaltu, yo ɓe essayi yaltugol e nder capital ngal Conakry, ndaaren kon no feƴƴata. Ay, ɓe nani, anndi, Hajja Halimatu Dalen den, c'est une femme très forte. Mo suusi reedu. Ay, ɓe nani, ɓe ari Sénégal, ɓe darnaaka ka aéroport, parce que awa sikkugol Mamadi Doumbouya. Ay, ɓe nani ɗum ɗon, ɓe nani kadi Hajja Halimatu Dalen ari ka aéroport, ɓe feƴƴi, ɓe acciti ɓe, ɓe feƴƴi. Ɓe sikkude awa, président Cellou Dalein hootide e Hajja Halimatu Dalen, ko ɗon wonno ko ɓe gabi. Awa no ŋalɗini ɓe haa hannde ka tawata e Hajja Halimatu Dalen waawi yaltugol ka aéroport ɗon. E même jour, lendemain mum, ɓe nani président Cellou Dalein fokkiti Arabie Saoudite. O stratégie on, si président Cellou Dalein iwri Arabie Saoudite, konto o yahata, on anndi ara le 25 on feƴƴi. Awa politique on no ɗuuɗi faamu, ka tawata hannde kadi si tawi ko plan ji amen ɗin jokka, o yi'ay no men tournirta Mamadi Doumbouya. Anndi, sa ƴoƴi a ƴomminoto. Sa wi'i ɗa ƴoƴi haa a ƴomminoto. Awa hannde men alaa fus ko bona. Parce que Hajja Halimatu Dalen kadi yalti. Jawa, he, ko min ɗon ko ɓe woni kon bulawɓe kamɓe CNRD. He, min ɗon hay Mori Konde ko min o ndaarata ɗo. Jemma on fof, Usmaani Gaawal fof. Mi hollan ɗo joni e publication Usmaani Gaawal. Ay, ɓe waɗi plan on, parce que nous on était au courant, Hajja Halimatu Dalen feccite. Mais, ay, men suivi pignon on woni ɗon, ah, ko woni ay Paykun Saare haali? Men attaque, men darnata Hajja Halimatu Dalen, joni on yaw quoi. Ah, c'est très bien. Donc, vous avez rentré dedans quoi, en fait. Ah, joni Hajja Halimatu Dalen yalti, yahi. Hi, ah, pampa, président Cellou Dalein yaari Arabie Saoudite. Parce que mi wii ɓe, eno ko mi wii. Mi wii, ah, jooni fii o président Cellou Dalein yo hootu la Guinée tan pour que ça soit rassuré. Yo ɓe essayi taw yo Hajja Halimatu Dalein yaltu e nder capital ngal ara Dakar ɗo. Ɓe essaya tun. Waccuɓe ɓen ɓe ari kaare ɓen ɗume yo ɓe feƴƴu. Feƴƴe, passez, passez, madame. Madame, passez. Ewti ga tun, président Cellou Dalein yahi Arabie Saoudite. Vous voyez, ça c'est les stratégies de la guerre de la communication. Ousmane Kaba, ka hoore volwal ɓe yewtoy mo. Na hande ɓe convoqué ay directeur ɓe makko ɓen, parce que ko intérêt si ɓe, ɓe andi hande, waawi ɓe négociangol wo. Ko si tawi président Cellou Dalein no e nder zone la Guinée o. Donc, dans ce sens, ɗum ɗo on andi ko stratégie. Jooni non woɓɓe ton ɓen branche ji ɗin. Hors de la Guinée, Alpha Condé faisait son combat. Hors de la Guinée, Alpha Condé faisait son combat. Vous comprenez? Jooni non ɗo, e le 25, haray président Cellou Dalein kanko mo Arabie Saoudite. Wonata embargo beppinaama la Guinée, président Cellou Dalein no nder ton. Ko wonɓe la Guinée ɓen anndata. E toujours kadi wulɗi katti ƴaway. Wulɗi katti kadi montay. Kat, kat. Parce que ɗo nde ɗon wi'a communauté internationale et nationale ko menen woni ga. On fait partie de la communauté nationale et internationale. Kono en ndaari en tawi fii jalousie no yurmi. Jalousie no hulɓini ha. On anndi, on accay hakke. Woɗa on faatu ñeeloy on, ko yi'ugol président Cellou Dalein e Hajja Halimatu Dalein no darodi. No ɗum ɗon, no ɗum ɗon o waawataa gérude. Parce que jama on addani lan ɗo vidéo makko on, ko ɗum min ko watta kon fof mi commenta. Kono tuma o naati e bêtise ji ɗi won mi haalna e jama. Mi ndaari mi tawi jalousie makko on ko naturel. Anndu tun mo yiɗii ma. Yiɗaa yi'ude goɗɗo takko ma. Ɗum ɗo wawa ñiiri bare ñawndu. Dans ce sens, j'ai compris la jalousie naturelle. On acca hakke de, ko mi woni haalde. Haray kanko Fatou Gnolo waɗi décret hannde. O anndintinni aduna Allah on haray himo portani président Cellou Dalein plainte. Min ni no, haalu tun ko mettu maa kon. Parce que on comprend. Hari ɗum ɗo fof, ay tun président Cellou Dalein alaa e nder zone la Guinée on. Hajja Halimatu Dalein no ka nder zone ton, ɓe yaltaali. O yiitaali ɓe no hari fewndo so o sikkaaji makko marsi. Anndi, ko ɓeynata comparable ma mo mari maladie psychologique a hoore ga seeɗa. Donc, on acca non hakke ako ko yiɗen kon haalte. Nous, en haalanta gooto ka tawata wona réalité. Si en haali goonga kan metti goɗɗo ko haaju makko. Hara non kanko Fatou Gnolo o anndintinni. Hannde ka o holli, Wo kanko dey, o portani président Cellou Dalein plainte. Hakkille Allah si mi yii. Jama, mi anndaa on. Aɓe ɗen mi holla on nani, je vais vous montrer quand même. Mettez le cœur. Ah, mi tooñataa de, ɗin Paykun Saare ko ko mi yii kon, ko ɗum mi hollata. Jalousie yaagal ngal no hawni. Mi ndaari mi tawi ko ente kon giggol ko grave, hein. Giggol ko grave. Très grave. Mi haalanii on himo loofi ton, kono jama on faalaaka hoolagol. Haray o hollii ɗoo dey kanko. E hino ɗoo décret makko on ko goɗɗo kupi addanii mi. Et ce qui concerne la plainte de Cellou Dalein Diallo, Cellou, je vais pas te mentir, tout est constitué. O aray! Jamfaatu jokku defa ñaama, c'est la problème. Woɗɗito men. Eh? Non! Min mi hulii giggol wi'eteeɓe faatuɓe. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coomoti! Eh, jama! An hari a inni an a wowlitataa fii président Cellou Dalein, a jokki haaju ma. Hari jamaa on no terti ma, a jokki haaju ma, ha? Jooni si a porti plainte, jokku ton. Kono min miɗo anndi, wanaa ɗum. Wanaa ɗum. Naa ɗum few. Miɗo anndi. An waaway wa Joseph e Zoerela, kaa ko Zoreyla. Ko Zoreyla, kaa ko Zoerla. O debbo jokkuɗo oya ka filmu, Yusuf, kaa ko Joseph. Voilà. An ko non mi won ma yirde, an a heɓuɗa 50 ans. A yiltotaako ɓaawo président Cellou Dalein, parce que tu as un objectif dedans quoi. Objectif ma on hino nder ton. Accu. Eh, sa porti plainte, maran ɗum hoore ma. Haray holli dey, ay o yiidi tun président Cellou Dalein e première dame on Hajja Halimatu Dalein a Dakar ɗo, tawi ɗum ɗon o wata gérugol, o tawi ko ma o yalta, o andintinna jama on haray mo porti plainte. Donc ay mi addanama ɗum ɗo, min ni ko ma mi holla on jama. Heɗitee. Ce qui concerne la plainte de Cellou Dalein Diallo, Cellou, je vais pas te mentir, tout est constitué, j'ai mis tous les dossiers parce que il faut qu'on se dise la vérité, je vais pas te mentir. J'ai mis tout, tout, tout. Là, Eh, ko président Cellou Dalein faalɗa hulɓinirde plainteji. Maintenant, tu passes par des menaces. La convocation, en fait, la plainte. La plainte, j'ai tout reçu. Voilà. Avec toutes les preuves, j'ai tout remis aux avocats. Mais je les ai dit juste de garder. Le moment venu, quand je serai en Guinée, quand je dois faire la prison de ta famille, en ce moment, eux aussi, ils vont me lancer, ils vont déposer et puis ils vont décerner un mandat d'arrêt international pour toi. Ah, c'est ça, je vais pas mentir. Donc, c'est ça. Oui, oui. Puis ɗum no yurmi. Ndeysaan. Oui, e Allah. Awa ɓeydata fee faa fee. Tamanna suumayee o. Eh, Allah. Accu fii Allah tertonoɗaa ɓe Cellou Dalein. Hi, a jokkii ma suudu makko ndun liɓaama. Haani kadi a wolde fii plainte. Hi, non, kanko problème makko on tun, ko so yii Hajja Halimatu Dalein e président Cellou Dalein no darodi hara ko nouvelle photo. Non, haray lanni, haray fewndo on si mo waya ko haɓɓa junnita. Hakkunde, haray mo waya ko memi meren. Eyno ko metti mo kon, accu. Ah, c'est pas pour toi. Ce qui n'est pas pour toi, c'est pas pour toi. Laisse tomber. Laisse tomber, Hajja Halimatu Dalein, tiens cela. Accu. Hannde hiɓe laba, ha? Sotike ɗo. Ko ɗum ɗo woni welaali mo quoi. O tawi hannde ko ma o anndintinna jama on. Haray plainte on ɗo no wooda. Haray ko ɗum ɗo woni waalanaaki mo few, few. O tawi ɗum ɗo waalanaaki mo, tawi il faut qu'elle remonte le dossier. Ko fii plainte wonɗaa haalde. Hara hino ko metti mo ko. Ay le miɗo anndi. Ko nanndi kon yaadata. A tertoto o birdi birdi ma. Hii, terto ɗum. Hii, a geri to haa yiɗuɗo ma on on seedi. Aynu no men hiɗon wondi. Min ni ko birdi birdi. Ko ɗum mettuma. Awa yaw darotoɗaa e potooje ɗen ton Amérique waɗaa foto. Sela birdi birdiire. E yaa darotoɗaa e potowal ɗon mawɗo waɗaa fotowal. Walla yaa ɓaaroɗaa otowal ɗon waɗaa fotowal. Hari ko ɓurngal seerude ngal e Amérique. E walla naata e supermarché waɗaa fotowi. E Black Moneyji no heewi Amérique siga men ɗum no dari. Haa ɗo yawgol waɗon fotooji. E ɓen ta ɗum metti. C'est pas ça, c'est pas pour toi. Ce qui n'est pas pour toi, c'est pas pour toi. Min lan hutti debbo piyano wullanayɗo gorko goɗɗo. C'est pas bon. Femme doit pas prendre cet exemple. A jeya kon a jeya tertoto ɗum. He. An on non miɗo anndi. Ko ka Yuusufu e ɓeeɗa sakkitori ɗon ko zuweereɗa ka ko honno. An on miɗo anndi histoire ma on Guinéenɓe ɓe ŋaalay fii ɗum. An on. Histoire ma on. Hari mo sikkude awa c'est fini. O jiñi haa o yenni Dumbuya. Yaw la Guinée. Taway ɓe ton. Taway ɗon Dumbuusu. Dumbuusu no habbi ma. Mo habbi ma ka aéroport. A taway mo ɗon. Dumbuusu na Cellou Dalein de. O holli on o waɗay sale boulot. Jooni non e hino ko metti mo kon. Ko ko yi'i kon tun ɗi fotooji ɗo, o tawi tension makko o waawataa paakagol deƴƴa. Ari o tawi o wi'i jama o ndere mo portani président Cellou Dalein, c'est-à-dire plainte en mise en ligne. Haray maru ɗon plainte ma o nani, ka annduɗaa ɗon, ɓe darnaali ba national e international. Hi, na Cellou Dalein waawanɗaa goɗɗum. Ko jalousie tun wonɗaa hollude ɗon. Mi torike ma non, mi jeejii ma. Terto Cellou Dalein sa jaɓi. Sa tertaaki mo, haray ko an anndi ton. Parce que ɗum ɗo jama on jooni faami. Men haaldude ɗum ɓaawo, jama on watti men comédien ɓe. Min ni on a wanaani. Jooni an jooni jama on faami problème ma o. Foppu anndi. Men anndanii ma, jooni non men ronkanii ma non. Kof, kof, kof. Men ronkanii ma o birdi, birdi ma. Ii! Ay, artiste torotooɓe saaku maaro ñande o ko ñooña, ñooña. C'est bon, sa porti plainte maru. Maru, maru ton. O birdi, birdi mon. Donc, dans ce sens, fewndo ɗo ni yo jama on faamu, no woodi piiji tawɗi, ɗum ɗo ko entre parenthèse tun, ko tawata ko woni réel. Mi holli on. Ko tawata non jama on yiyata. Jama on yiyata. Mais dans ce sens, les gens doivent comprendre à un certain moment, il faut que le changeur change. Mais si tawi tun changeata, haray no hawni. Ko ɗum président Cellou Dalein no mari haaju. Mari haaju vrai, vrai. Ko tawata ko siga o yiɗuma. Harale o, c'est-à-dire, jama on ko haalta kon ko goonga e jaga siga ɓe yimɓe no woodi. Sikkay ɓe hino wuuridi e goɗɗo en sincérité dans leur vie. Hara ko rêve. Adama, c'est grave, hein? C'est grave. E Fatoumata ɓe de ko haaju nani. Ay, miɗo anndi kadi Fatoumata jogo jooni to o woni no neeɓatara o yaltini album. Hecci hanki miɗo fotti e vidéo makko imo rappa. Ɓeyneteeɓe Fatin e Fatoumata. Bappa, si ɓe yiɗiima. Haray ɗaway wa café au lait. Hakkunde an e Allah, ka yawɗa o haray ɗa rawna. Sabu na so weldi, ɓe nafa ma, kono so ŋaɓi. A baba, Allah walle hara ko mbobojo de. Sina ɗum. Ils vont te piler. Tu connais ce qu'on appelle piler? Ils vont te piler quoi. Parce que oɗo, elle veut piler quoi, de là-dessus. Faala unude mawɗo mère fus. Haray musiɓɓe an, woɓɓe la ndarude telen Conakry dey. Piiji ɗin no feƴƴirta non no hawni. No mi yiri ɗum ɗo ni, ɗum ɗo kadi yo anditin on ɗo haa ni Fatou Gnelloy e holli. Haray ko si tawi Hajji Halimatu Dalein alaa takko Alaji en, ɗon haray himo wonani himo kelli. Si tawi non o haynike ɗon tun haray ko montugol tension on. Woro, wara, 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 ra, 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 ra. Ay ɗi pilentiiji ma, mooɓu ɗum fof mara jonna Monsieur Beya, maron ton, onon e pilentiiji mo national, international. C'est pas la paix. On est fatigué. Eh, la ilaha. E yo wo ko so yahi lagide o nangama ko ɓe nangu Cellou Dalein. Ɗe balɗe fof wari mo jeejana men président. Ii, malgré je t'aime pas, mais je veux pas que tu vas en Guinée. Batti a yiɗa. Je suis ton premier ennemi, mais moi, mon choix, je veux pas que tu vas en Guinée. Ils vont te mettre en prison. Ah, a yiɗaa kono a accata. O espèce de maladie mentale. Wo kanko. O yiɗaa président Cellou Dalein yaha e lagit. Wo o holli. O kanko de windana kooli, o wi'i. Parce que mo windi on texte ɗo fow. Aray de ɗa yiɗi on tigi nani. O wi'i wo kanko o yiɗaa Cellou Dalein ko o gaño président Cellou Dalein numéro 1. Kono o yiɗaa Cellou Dalein yaha Lagine haa ɓe nanga ɓe, ɓe naata ɓe kaso. Hara ko Dumbuya nangi ɓe. Mini ɓatti a yiɗaa président Cellou Dalein. Jooni men fanko tun men ndaara. Parce que quand tu vois ça, sa yi tun jiwo ñande wo jooɗoto innama. Min Paykun Saare on no mettanmi. Mi ndaartaa mo. Min ko watta ko welataa lan. He, sa yi on ka wedde tino ndaara Paykun Saare ɓe. On suma hay moodi makko noddi o nanta. Hi? Sababu ɓe inna ɓe fop yiɗaa lan faalaaka fiya. Sa ndaaru ka ɓen wedditi ɓe no ndaaranmi. Hara ndaaray lan hara ka hakkille mun no welti fuu. Nde ɗon innaɗa, min koy ko ɓe ndaarata lan few, ko ɓen mi anndi yiɗaa lan few, ɓen faalaaka lan. Kono ay ɓe arooɓe ɗo winda ɗo, je t'aime pas, ce que tu fais ne me plaît pas. Miɗo anndi ñande mi acciti ɓe, ko non attoto argol winda ko waɗi wo waɗa. Hara non anndi ko non. Si komo yiɗiima toujours c'est comme ça, c'est au contraire. Komo si yiɗiima tun c'est au contraire. Hakkunde Allah. O waɗante faya. O naaday wula ɓuuɓa e ma. Si ko mo yiɗii ma, hara a heɓii gaño. Parce que o senataa ma. Et puis, ko o yaari wo bonna innde ma nden. Ko ɗum non tun ɓe mettirtammi kamɓe quoi. Ɓe yaa, ɓe yaa. Non, min mi ndaartaa o, mi alaa tan makko. Kono ko men waɗi wo hiɓe anndi. Kala ko men waɗi lanndiraaɓe ɓe haalante. Kala ko men winndi gaa kamɓe ɓe janngay. Hii, ɓoylii feewi, hiɓe anndi. Kala ko lanndiɗaa ɓe, ko honɗum Paykun Saare waɗi hanki, ɓe ndaarataa goy, kono hiɓe gaa. Ɓe namano o Paykun Saare wanno ɗum, o waɗi ɗum, o waɗino ɗum. Malgré hara ɓe wiino maɗa, mi ndaarataa on, ah, mi alaa tan. Ka yiɗaa ɓe, ɓe alaa tan. Hara non marɗo tan ɓuraaɓe. Jemma e ñalorma ɓe mari tan. Ka yaaruɗaa o, hiɓe ndaara, hiɓe ndaara ɗum. Anndi ko ɗum hatta mi bloka on, parce que si mi bloki on, mi sonjay on quoi. Ayi, ndaaruɓe tun, ɓe innayɓe on fof, moi, j'ai pas de temps, je regarde pas Facebook, ko ɓen feni ko. Yo, la ilaha. Kanay, parce que kala ko feƴƴi ka Facebook, ɓe humpiti. Hii, kala ko feƴƴi, ɓe wowlante ko wowlaa ɗon. Ɓe innama kadi ko kaari wowli. Kono non, sa lanndike ɓe, ɓe satti sekko o yeeyo wo ojji. Ko wi'ugol ma, wa, je regarde pas ça. Mi ndaarataa o. Mo wolɗa o, kamɓe ɓe ndaarata. Mo wolɗa o, ɓe ndaarata. Na fenaande non. Kono, on parle pas, on se calme seulement. On se calme. Woɓɓe kadi yalta wiya, non, alaa sujet. Ok, kono ko mi watte kon, ko ɗum ɓe watta de, parce que voilà, c'est différent. C'est différent. Ko ɗum waɗi tun piiji ɗi wonde mi waɗa e tun rappel mise en jour. Parce que mi yi'ay piiji buy ɗi mi waata jaabagol. Nde yewtere ɗo no fewta hay gooto de, ko an fewti. Fewta o, fewta o, fewta lan, fewta ma, ko an fewti. Direct. Non, c'est ça. Non, non, non. Mi wolata. Min ko ko fewndi kon mi haalata. Hara musiɓɓe ɗon anndi des fois, mi yiɗata on souvent yi'ugol hara ɗon woni stressé. Haray men lanndino koto Jeni Alpha, chef rebelle ɓe ɓen. Si tawi o hendino maaro ko makko kon. Mi artisiiɓe goo ne wiya, nous, nous sommes dignes. Nous sommes dignes. Hein? Nous sommes dignes. On n'a pas besoin de sac de riz. Ko penaale tun. On faalaaka saakuuji maaro. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si artiste ko digne, o waɗata concert. Hii? Artiste si ka digne, a waɗay concert, okkitira mbuɗɗin fof. Nde lay artiste Guinée no inna, moi je suis digne, je suis digne. Ɓe jokkay gore bappa maɓɓe, ɓe jokkay gore nene maɓɓe, ɓe jokkay hay kele gore ɓengu maɓɓe ɓe jokkay. Nana, moi je suis digne, je suis digne. Awa ko corona on yalti men annduno si ko on digne. Mais arrêtez ça. Ah, donc, on anndi o senndira devoir. Ko ɗum lagi de, ɓe senndindira droit e devoir. Goɗɗo no duwa heɓugol droit e devoir. Ko ɗum waɗi, on annda droit mo, on annda devoir mo. Oh non, nous, on veut pas sac de riz là. Nous, on veut pas. Sac de riz là, on veut pas. Eh, ara non ko ɗum woni si ɓe jonni men. Celui qui ne veut pas là ne parle pas go. Si payngal inni tun faalaaka jiwo, anndoray ko ɗon woni fii makko. Yes. On yo faalaaka maaro, hay deƴƴon. Hi accon non faalaaɓe ɓen kañum heɓa. Kono non on faalaaka, on mokkoto kadi faalaaɓe ɓen. Mais je suis pas d'accord, hein. Je suis pas d'accord dans là-dessus. Mi woɓɓe e haalandike o si nombaaji heɓi maaro. Haaju nombaaji e maaro. Nombaaji jaa puyɗo goy. Nombaaji no pita. O inni on o remay, o duuloto, o fellay kulle. Haaju on e maaro okketee ko. Ñaamuɗo ko maaro wo ko puccuru vitesse nangata mo. Sutti tore artiste Guinée. Heɓi problème. Ay tun o wi'i onon ko okkoroyɗon o annduɗon ko goɗɗo, on heɓi problème. Ɗum buusu. Ay ɓittana ɓaleejo. Miɗo anndi non artiste ko joɗɗinoyɗaa kon à genoux, c'est très important. Donc, artiste ɓen ɗo ɓe holli wo kamɓe maaro ko maɓɓe kon ɓe hettay. Aray non Dumbuya yalti kadi feni fenaande hulɓiniinde. Wo artiste ko 400 personnes yawnoo ɗon, wo mo kala heɓi 10 sacs de riz. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jama, calculanee lan ɗon. 400 artistes, mo kala 10 sacs de riz. Ndaaron ɗum ko combien de tonnes de maaro non? Nde Dumbuya no duɗɗa, walla ɓe wolanoyɓe Dumbuya no fena. Ɓe miijitotaako koy. Ɓe fenay tun. Ma ɗum hannde, ɗum ko batowal maaro non. Batowal maaro non. Woɓɓe kay no windanammi ga, est-ce que c'est vrai? Ils ont reçu les sacs de riz. Eh, 400 personnes fois 10. Hi, miijitoɗaa ɗon, e nder 400 personnes on, wo mo kala heɓi 10 sacs de riz. Tappiɗon ɗum ko combien de tonnes non? Artiste ɗiɗo ko tonne. Hi, jooni, 10 artistes on, ko 5 tonnes de riz. Eh? Non. Min mi huli Dumbuus e penaale mun ɗen. Hakkunden e Allah. Ɓe fenay flagrant. Ɓe fenay haa tawata hay Guinéenjo. Ma ɗum, he? Ɗum no hawni. Ɗum no hawni de. Je vous dis, c'est tellement grave. C'est tellement grave. C'est tellement grave. Honto ɓe mari ko ɓe sorta kon maaro? E yo, wo ko 200 tonnes. Jooni non jama, ndaaree ɗon 200 tonnes. Ɗum ko honto mari ka yalta Lagine? 200 tonnes. 200 tonnes, ɗon anndi non camion. Camion wal ko rondoto ko 40 tonnes ou 42 tonnes. Kamɓe non ɓe wi'i on wo kamɓe artiste on 400 mo kala heɓi 10 sacs de riz. Eh, Dumbuusu. Eh, Dumbuusu. Eh, Dumbuusu. 200 tonnes maaro. Jama, jooni non ɗum ko combien de millions francs Guinée non? Eh, jooni non ƴetton tout ça ko 350 000. Waɗee ɗon non 200 tonnes fois 250 000 francs guinéens. Ndaaron ɗum ko combien de milliards francs guinéens? He. Maaro ɓuri ko wonde moins cher wonde e ƴettude, naa ko ka 370 000 de. Waɗon ɗon non 200 tonnes fois combien? Fois 400. Ndaaron ɗon ko combien de milliards Dumbuya o financé fii artiste ɓe. Ko ɗum min ni on. Artiste ɓe yahi manifestike ɗon. Dumbuya yaltinoyay ɗo kaydiiji wi'a jonni artiste mbuuɗi, ara ko fenaande. Fenaande fus. Penaale tun. Donc, ɗi piiji ɗo, ko tawayɗi no hawni, hino woni grave. No woni grave, hein, leydi men ndin no hawni, hein. Ɓe fenanay yimɓe, ɓe ara yimɓe ɓen no suti. O ko 625 milliards. Ko ɗum ɗo ɗo Ceerno Amadou Ba holli. 625 milliards. Ka ko million. Mi annda. Eh, min jama nde Dumbuya feni o mi ngalɗa. A ko 625 millions. Non, c'est tellement grave, chers Guinéens. C'est tellement grave, ça. C'est tellement grave. Awa, musiɓɓe wonɓe ndaarude, aray ɗon anndi hannde ko le 20. Ah, min mi anndaa ko combien de, kono miɗo anndi. C'est beaucoup d'argent. Kanko Mamadi Doumbouya, o alaa ɓernde moƴƴere waɗangol ɗum artiste guinéen ɓe ɓen. O alaa feere. Donc, dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, en yewtay ɗo fii dernier point on, anndintingol jamaa on fii le 25, ko tawata ko wi'etee kon CEDEAO. Haray CEDEAO on humpitii jamaa on goonga kan e réalité on. Haray ɗon anndi kanko Mori Konde, o adressuno courrier e président Cellou Dalein. Haray non, président Cellou Dalein jaabaaki on courrier ɗon. Haray non lanat ɗon, ko boni, allo? Allo. Miɗo e direct ɗo. Oui. Ko fii ɓe artiste ɓe, ko wonɗaa haalde ɗo ko. Ah. E ɓen non, ko fenaande woni, ko fii wano ko ɓe heɓa, ko ɓe ñaama, fii wano ko ɓe naɓitano rek ɗum woni. Aha, ko ɗum humpitiɗaa? Si ko goonga ɗum wonnoo, si ko goonga ɓe faala e ñiiɓu Lagine. Ko e daranagol yimɓe ɓen ɗum wonani, wonaa daranagol innugol kamɓe ko ɓe ñaama ɓe faala e tumbere e jenta yimɓe fof, ɗum fof no yalta aduna na fof no yiya. Kere o, ko ñama kala yayɗo, wonaa artiste. Ko ɗum ɗon kan, anndi Gine alaa artiste, ko ñama kala woodi. Ɓay ɓe alaa Wally Seck no Wally Seck no waɗa ɗum walla Youssou Ndour? Ɗum ɓen ɓe watta ɗum. Yo, Lagine na artiste non de. Na artiste jogiti, ko ñama kala ɓe jogiti. Ok, merci. Jarama. Awa, awa, ɓe holli de o Lagine wonaa artiste mari ko ñama kala. Ko goonga non. Sa yi ñama kala no yaha piirana maaro. No yurmi ga. Ok, haray non hiɗen yewtude fii toɓɓere dernier sujet on ɗo. Anndintinnen jamaa on, haray ko fii o programme wi'eteeɗo CEDEAO. Haray non ɗon anndi CEDEAO ko huunde mawnde fewndo ɗo e nder Afrik, malgré hari ɓe welataa lan. Kono o saa'i ɗo, jamaa o humpitike CEDEAO on, ɓe ñoƴƴanay ɗo Mamadi Doumbouya. E ko anndirton taw Mamadi Doumbouya ko fussa baagiijo, depuis o laami, o meeɗaa yaltude hay capital ngal, o sustaa lan. Quand je parle, Mamadi Doumbouya peut pas dépasser. Hay Mamou o suusaali yaade. Na non fii fere kankan ka maɓɓe. Mamadi Doumbouya ko anndirton taw wonaa o lanɗo. Anndirte taw na o lanɗo. Ko honto o yalti depuis o laami? O meeɗaa yahude Mali, na fii Senegali, Burkina Faso, na fii Sierra Leone, Liberia, oye, so buusi men ñoƴƴanay mo vrai vrai. Susta, susta feƴƴude kilomètre 36. So feƴƴi ɗo men hukkay faya e makko. Susta, susta buusude. O yaali Kankan, na fii Nzérékoré. Labe kan a nanay innde. Ko ɗum woni lanɗooru capital. Feƴƴataa ɗon. Feƴƴaali Koya, hay Kindiya o hewtaali. Suusi buusude. 7 mois, o buusi capital ngal. Ko ɗum anndirton taw. Nde ɓe wowla fii communauté nationale et internationale, o hewtaali. Depuis o laami, hay Kindiya o hewtaali. On no waawi développude leydi. 7 mois. O suusaali buusude. Kaluma Kindiya. Suusaali. Yo buusu. Suusataa. Parce que mo anndi ko illégitime. So o yalti o yahi haa Kindiya, o nattataa ka capital, o tawi ɓe baari. Ɗini ɗin so o buusi, hay o ƴawi eeli koowal, o susta tippagol, o tippota tun ɓe hukka yiite makko. Parce que soori on, hiɓe woni sempre. Hiɓe woni sempre. Ko lanɗooru ndu susta buusude. Ko lanɗooru ndu susta, so o buusi teppere tew, o inni o yalta e nder capital ngal. Ay, ay, ko feƴƴata ko. Hay o yahi Koya, haray mo darni soori haa ka palais. Ha, ndaare tu. Nde mo yaha Koya, hara ko Koya ko arno waɗugol vaccin wal ngal. Fewndo on sumale. Hay ɗon himo tanƴini, himo yiɗa seeɗa. Kono fewndo ɗo ni, hay so yahay juulugol, on yi'i goy goɗɗo wolanta, on yi'ani ɗum ɗon hoore mum. Vous avez vu avec vos propres yeux. Haray Mamadi Doumbouya, o susta buusude ka palais, o yaha haa Kindiya. Sakko waɗa yawla dawta. Ko ɗum taw holli na o légitime. Ɗum ɗon taw holli Guinéen ɓen très exemple. Nde moyna yimɓe ɓe waɗu assise nationale, ay o yaha. O jooɗo holla exemple assise nationale no waɗirte. Parce qu'il n'ose pas. Donc, haray non CEDEAO on, mi anndintinna on. Ko ɗum min ni Lagine, jooɗiiɓe ton najidaama, Lansana Fuyante. Hi, o yiɗo hay Sidiya Touré alaa ton. Ɓe fof ɓe yalti. Sellu Dalen, Sidiya Touré, ko lutti ton ni ko Lansana Fuyante. E ndi wiyeteendi Usmaani Kaba, Makanera kan deƴƴi. O wiyeteeɗo Kaasori, e janngo kay lan anndi o wiyeteeɗo Damantan, e o wiyeteeɗo Damaro, e o wiyeteeɗo Bantama Sow. Ɓen ɗon kadi o ara ɓe feƴƴa e ñaawore ɓurnde nden foorude. Ɓen ɗon place maɓɓe ko maison centrale. Sellu Dalen e Sidiya, ɓen ɗon yalti leydi ndin. Jonno Mamadi Dumbuya kañum kay no sokiti ka palais. Susta yaltude ɗon o hewta e Kindiya. Population on no e weeya weeya. Woɓɓe no manani Paykun Sare haa no faalaa mo yennude. A sikkay ko min addani ɓe Mamadi Dumbuya. Non, non, non. Jooni non, o naati e liɓo cuuɗi on. Labe haa Mamou. Foppu mo lancude. Kanko non Mamadi Dumbusu, o suusataa Jordan Konde, o suusataa yaltude ɗon. Jooni non ɗon anndi ñande 25 ndu lewru meɗen ɗo, haray non ko saatii kon no laatii. Honɗum woni ko saatii kon? He haray ko wiyetee kon non vrai embargo hino arde Lagine. Tawata transaction banque waɗata. Tawata si ɗa mari mbuuɗi, ɗa faalaa ɗi naɓude e banque, ɗi yaata. Lagine, hara port e aéroport alaa. Fop bloqué. Ɗum ko ñande 25. Kala wontirɗo télé Lagine ton, so yaltaali janngo e alkamisa. Ha, janngo e alkamisa, sa yaltaali. E juma a yaltaali. Ado le 5 tawiima ton, haray ɗo ko an tongi ton hoore ma nani. Haray kala ko heɓuɗaa ko ɗum, haray Lagine waawi woni wa Mali Bamako. Men ferma non ko wiyetee ko voie tereng. On anndi ɗo, ɗo meɗen weltiiɓe. Si men soofinanii on ɗo embargo, alaa leydi wi'ayndi menen men fermata. Ko on suma non nano to Mamadi Doumbouya no inna: Tous les pays africains qui sont des collaborations avec la République de Guinée, nous on ferme pas les frontières. Ɗo non, ɗo men fermay, ɗo ko Mali Bamako tun innata fermantama frontière. Ɗo, menen Sénégal ɗo men fermay haa ngaɗa ngas. Men ferma kadi telen Burkina Faso e Guinée Bissau kan. Men ferma Sierra Leone. Men ferma Pamalaku. Fermay fof haa ngaɗa ngas. Ɗo si men fermi ɗo men udditata si na ñande Cellou Dalein laami. He, ko ɗon woni tere on. À partir de non le 5, haray Lagine fof ko yo hawto kala ka wontiri. Lando départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Ko ɗum direct. Ɗo Mamadi Doumbouya ko ɓurma moƴƴande sadaka ma on. Ɗo e le 5 de, yaltu waɗa décret ka RTG, wi'a durée de la transit. Ɓe fuɗɗike taw wi'ugol wo ɓe waɗa e 3 ans, 3 mois. Ɓe yaltini taw jama, heɗe ɓe moƴƴa, tellement que ɓe maapi. Réunion ji wonɗi ɗi feƴƴude ka nder palais. Haray ɓe nodduno kanko Dansa Kourouma. Hari mi fuɗɗike yewde fii on réunion, sendite ɗo non. Dansa Kourouma e kanko ministre Mori Konde e Mamadi Doumbouya e o wi'eteeɗo Idi Amin e o wi'eteeɗo kañum kadi ministre des affaires étrangères on, ɓe mottodirno ka nder palais. Haray ɓe haldi taw yo ɓe yaltu ɓe propose na Guinéen ɓe ɓen, wo ɓe waɗay 3 ans, 3 mois. Onon ɗon feeti. Mamadi Doumbouya e marsata. Ko fenaande, a watta ɗo 3 ans. Ko ɗum woni 300 semaines, mi annda combien de jours. O kanko ko ɗum o faala waɗugol. Marsata de, menen transition mo 3 ans ala. Muk, abadalla di, marsata, ko penaande. Haray Mamadi Doumbouya holli. O jooni o inneteeɗo e Dansa Kourouma, ko yo yaltu ɓe inna durée de la transition on wonay e 3 ans, 3 mois. He, Mamadi, kombo jaɓanta ma ɗum? A waɗi taw 7 mois, hay fof sa buusinaali, sina penaale. Ara wiya men a waɗay ɗo 3 ans, 3 mois. Anndi ari o wi ko 5 ans o faala wonde. O, jooni o tawi ɗum ɗon marsaali. O wi ɓe arde kadi ɓe inna o ɓe faala wonugol 3 ans, 3 mois. Abbe de, abbe mi dara si mi yey, la jogiti ɗo ay copie o. Awa ko ɗum ɓe faala yaltingol. A ɗon feeti. Hakkunde Allah. Ino ɗo copie on, je l'avais ici avec moi. Voilà, bien entendu. J'avais la copie avec moi. Eh, Mamadi Dumbusu. Voilà, ko 3 ans, e no mo ɗoo goy. Faala waɗde 3 ans, 3 mois, haɓɓe de, ino copie on no ɗoo, coordonnées ji ɗin fof no nder ɗon, s'il vous plaît. Je l'avais avec moi, je l'avais capturé. Quand même. On m'avait envoyé ça. Mamadi Doumbouya Kirde. Hakkunde Allah, a maapike, Fori. Fori a maapike de. Peut-être ko o téléphone mo mi woni waɗde ɗoo woni. Haray ko ɓe propose kon ka nder palais, réunion d'urgence maɓɓe on, kanko Mamadi Doumbouya, e Mori Condé, ministre des Affaires étrangères on, e kanko, woɓɓe inna e Lansana Kouyaté ari no nder ton. Quand même ko ɗum ɗon taw e o wi'eteeɗo Dansa Kourouma. Dansa Kourouma non holli, e kanko o waawataa yaltude, o yewta nde yewtere ɗon. Kono e nder muɗum, o réunion d'urgence mo woni on haalande feƴƴuɗo ka nder palais, haray ɓe jooɗike, ɓe décidi ɗum ɗon. Wo ɓe faala yaltugol, ɓe wi'a ɗoo d'ici le 25, jooni ɓe faala waɗugol transition on 3 ans, 3 mois. E nder on 3 ans, 3 mois ɗon non, ko yo ɓe anndu tawa hay si ɓe proposaali marsata, menen transition waɗoowo on la Guinée ko 18 mois. Ko ɗum men okkuno on 18 mois. Si 18 mois on timmata déjà, menen haray men lanndike yo Mamadi Doumbouya furka. Déjà menen Guinée ɓe men fuɗɗike nde yo furka. Mi anndaa non ɓe arɓe tawi ko innitiiɓe ko Guinéen. Nous les Guinéens, on demande le départ de Mamadi Doumbouya. Dans ce sens, Dansa Kourouma e wi'eteeɗo on Mori Condé, e kanko Mamadi Doumbouya, e Idi Amin, ministre de la Défense on, e Coulibaly, chef d'état-major de l'armée. Donc, haray kamɓe ɗoo, ɓe jooɗike, ɓe wi'o ɓe propose 3 mois, e 3 ans, 3 mois. Yeah, 3 ans, 3 mois. Hara ko ɗum ɗon ɓe faala proposugol. Hara 8 mois on waɗanay ɓe année blanche. Marsata, on waɗata ɗum ɗo parce que les militaires en Afrique, sa waɗi 6 mois on a wowlaali ko laaɓi, tawi min yiyaali ma dans les voies d'organiser les élections, si ɗa faala wata propose hay fus marsata. Ɗo Mamadi Doumbouya adday calendrier mo déjà. Tawata waɗi 7 mois no luttan ma, e, comment on appelle, 13 mois. Sa jaɓi ɗum ɗon, a addi calendrier on, waɗon première élection, deuxième élection et troisième élection présidentielle, c'est clair. Si ɗum woopi, janngo mi aray mi détaillana jama on fop, détail ji ɗin, tawata ko deesutuɗo waɗugol kon ɗon fof, marsata ko penaale wawata wonude. Parce que hannde sa sikki, a waɗay ɗo 3 ans, 3 mois, ko fenaande nani. Baza, ko wolanɗa men kon fof a fenay. Kala ko haaluɗa, ko fenaande haaluɗa déjà. On n'a pas confiance en toi. Tu le sais bien déjà. Et tu peux pas venir dire à Dansa Kourouma de venir dire aux Guinéens, donc là, les CNT ont voté pour 3 ans, 3 mois. Ara ɓe ɗuyti 5 ans on, onon ɗon feeti. Ɗon feeti de. Si on ndikki, mi annda ko faal ɗon. 2 ans, nous sommes d'accord. 18 mois, nous sommes d'accord. Mais ka feƴƴi ɗon wo, anndite on buusita de. Vous n'avez pas le choix. Vous pouvez pas vous échapper. Donc, ça soit clair pour vous, ça soit sincère pour vous, ça soit digne et sûr. C'est quelque chose qui est sincère. Guinéenɓe ɓe yo faamu ɗum ɗon. Déjà ko ɗum waɗi, à partir de 5, il y aura une foule de manifestations à côté de Conakry. Kono, e nder la Guinée kadi, yo jamaa on faamu. Kala inuɗo waɗay ɗo mouvement, hara Cellou Dalein tawaaka, ko fenaande wonata. Ça, je le dis et je le répète. Alaa waawuɗo waɗugol mouvement si tawi ɗo Cellou Dalein tawaaka e nder mum, si ɗa faala ta memmi, marsata. Mi anndaa non si no henani on. Alaa mouvement existoowo e nder la Guinée, dimboowo Mamadi Doumbouya, hara Cellou Dalein tawaaka. Hii, ko nan ton ɗo UFDG konto fof ko birdi birdire. Le seul unique, c'est Cellou Dalein. Oɗon min non, n'avez pas confiance à ce maudit qui s'appelle Ousmane Gawal. C'est pas un homme de confiance. Et plusieurs aujourd'hui qui parlent, un seul, ko kanko Ablaye Ba, on ɗon miɗo hooli mo à 100%. Luttuɓe ɓen fof ko birdi birdi. Birdi birdi. Woba woba. Unique ko Cellou Dalein. Si feƴƴi ɗon, homme de confiance en Guinée, ko Ablaye Ba. Luttuɓe ɓen fof, si on faala, on ndaaray ɓe, wa oya wa Ousmane Gawal. C'est pas des hommes de parole. C'est pas des hommes de parole. Naa ko ndaarton ɗo ɓe woola cono mo canamaare de. Buy e maɓɓe, miɗo anndi. Ka Dumbuya ɓe irtoyto, ko ton ɓe huntoyto. E ka premier ministre o, na ɓe sikkude mi annda. Mais mi haalta, Sulle Cangel ay min ni mo ɗo taw, ŋalɗu taw, ii, ko mbo haalani o miɗo ɗo. Moi, je parle des choses avec des preuves. Tawata a yeddata. Min ni, woɓɓe UFDG nder ton, no yaade ka premier ministre on, mi wata interdire, ça ne m'intéresse pas. No woodi woɓɓe o Alpha Boubacar, wonnooɓe yaade ñaamida e Alpha Condé, ara ñallida e Cellou Dalein. Il y en avait Alpha Boubacar et plusieurs personnes qu'on connaît. Mais c'est pas notre problème aujourd'hui. Le moment que Ousmane Gawal venait dire Cellou Dalein de se autoproclamer président de la République, il était en cachette avec Alpha Condé. Et plusieurs personnes ne savaient pas. Et la seule personne qui a menacé Alpha Condé, qui a rentré en Guinée. Ko feƴƴi kon ka maison centrale, o inni o wolata, parce que mo anndi ko feƴƴi nder ton ko. Kono ɓe wi, ko waɗɗa o ko ɗum hettata. Sa waɗi ko moƴƴi, a hettay. Sa waɗi ko kaani, a hettay. Vous comprenez? Vous voyez, nde ɗa janfo tun, a sikkay ko menen wonɗa janfagol hoore ma. Ay, lan anndi CNRD puucinte jooni. Ousmane Gawal wonta on hombo? Hombo on suma o wowlanta heɗoo mo? On suma ko hombo wonta ɓaawo makko? Ɗon naynugol men tuubani Allah, men tuubani on, ko menen waɗi ɗum, waɗi ɗum. Trop tard. Comprenez? C'est pas des hommes de parole. Pullo Fuuta alaa neɗɗo ka gouvernement de. En alaa. Bassirou Diallo, o feni haa o wi passeport on hettoto semaine prochaine. Min ni ko fenaande, passeport o heɓata. Parce que ko kali kon no foori, musiɓɓe. Ko kala ton no foori. Haray CEDEAO on, ñande 25, ɓe anndintinni, ɓe fottay ka wi'etee ɗon Accra. Ɓe waɗana Lagine sanction jano. Sanction tiiɗuɗo. Haray kala marɗo feere soodugol maaro naada yo seedu. Lagine, on yi gere on Ukraine ka no fewndori. Ok. Donc, e ɗi reniyooji ɗi Mamadi Doumbouya woni terasugol, laaɓanii mo hannde, si marsanay mo o jooɗitoo ɗon hay si ko lebbi tati, ko si tawi o faamondiri e président Cellou Dalein. Ɓawto non menen ka men anndi ɗum, ay, ɓe faalaaka en, ɓe yiɗaa. Ber ko waawɗen ko wallugol en wallata en kalay. Haray non mi anndintinna Ginenɓe ɓen. Si embargo joɗɗinaama, ko honno ɗum nannditata? Ko fewndo corona naati Lagine, frontière ji ɗin ferma. Alpha Condé fermi. Ko ɗum min ni o Mamadi Doumbouya oɗo ko fokkutuɗo. Oɗo tamo ne, kala faalaaɗo nelorde e yimɓe mum mayɓe ɓen laakara no waawi nelorde Mamadi Doumbouya. O yottinoyay. Sabuna oɗo ko fokkutuɗo ni de. Ko soit ɓe ɓora mo walla o ɓoro. C'est clair et net. Ça, c'est notre voix responsable de nos paroles. Donc, dans ce sens, Guinéen no doit faamude hannde kadi, sincèrement, on doit aller loin, très loin, très loin pour le combat. Donc, à partir de maintenant, préparez-vous, soyez déterminés, soyez massivement. Jooni non e o réunion maɓɓe, mo ɓe fokkintinni ɗo, mo ɓe waɗi hanki, à partir de 0h30, ka nder palais Mohammed V, ka salle maɓɓe VIP, fii ndaarugol ko honno ɓe proposiranta Guinéenɓe ɓen, fii waɗugol 3 mois, 3 ans, 3 mois. So o Mamadi Doumbouya no insistude e fii waɗugol o assise makko national, o sikkuno ɗum resisay ɓe basora e ɗin campagne ji. Si ɗon wattani yila, Mamadi Doumbouya a fait perdre le temps en nommant des ministres et directeurs qui ne nous intéressent pas. Les CNRD n'étaient pas venus pour faire un développement, ils sont venus pour faire une transition. Mais le moment qu'on a compris, le CNRD a tracé un coin, c'est-à-dire un top 10, soi-disant c'est de développement, on a compris leur objectif, ils ne veulent pas quitter le pouvoir. Parce que le CNRD ne pouvait pas, leur objectif, c'est pas pour nous développer, c'est pour organiser les élections et s'en aller. C'était ça leur objectif. Mamadi Doumbouya avait dit ces mots, que tout le monde le sait déjà, il n'a pas pu faire. On andi ta en jaɓu ɓe trahisa en, trahisa en hoore men. Ta en jaɓu ɓe trahisa en, ay ɓe trahisi hoore maɓɓe déjà. Déjà, ils sont trahis leurs convictions, ils ont trahi leurs paroles, ils ont trahi leurs objectifs. Ɓe trahisi kala kon ko annduɗon, ko conclu. Kanko Mamadi Doumbouya hannde, o woni neɗɗo tawoowo, o waawataa yaadude e Guinéen ɓe ɓen few. Il peut plus aller avec nous les Guinéens. Parce que so jentitike nde yewtere makko ɗo, heɗitee ɗo moƴƴa nano. Si waynondiren ɗo, heɗitee ɗo. Nous voulons rassurer tout le monde ici présent qu'il n'y aura aucun esprit de haine ni de vengeance. Allahu Akbar. Il faut dire qu'il n'y aura pas de chasse aux sorcières. Mais la justice sera la boussole qui orientera chaque citoyen guinéen. Les secrétaires généraux de nos différents départements assureront la continuité du service jusqu'à la mise en place du prochain gouvernement. Je vais tout de même vous informer qu'un déplacement hors de nos frontières ne sera pas autorisé pendant la transition. Tous vos documents de voyage et vos véhicules de fonction doivent être remis au secrétariat de vos anciens départements. Le comité entend rassurer les partenaires économiques et financiers de la poursuite normale des activités dans le pays. Il est demandé aux compagnies minières de poursuivre leurs activités. À cet effet, les frontières maritimes restent ouvertes pour les activités d'exportation des produits miniers. Le couvre-feu dans les zones minières est levé pour assurer la continuité de la production. Le comité assure les partenaires qu'il respectera toutes ses obligations liées aux conventions minières et rappelle son engagement à favoriser les investissements étrangers dans le pays. Que Dieu bénisse la Guinée. Je vous remercie. Ñande warno waɗi nde birdi birdire ɗo, ɓe sikkude hari ko neɗɗooru, jaa ko kulli uɗangi. O waɗi o birdi birdi ɗo minni on. O waɗani men birdi birdire haa Gineeɓe ɓe sikki heɓi lanɗooru e jaa ko keretiyeeru. Donc, haray musiɓɓe an, on nani nde yewtere ɗo, haray on senditay vidéo on, on se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Au revoir.